Second Battalion 88 First Batch Welfare te lung lei lama Second Battalion MAP huna cho kan ei ho dona hei MT branch a kan buat sai me kan ya tuna hian in tu te po kan pe fel to ani hei kan sa siam po a min chu ni der to me dar khat ari dona Second Battalion Welfare pension te boral to te annu pui pana annu pui te ne service mek te ne na voinia MT huna hei choi ho na kan nei do na ni to bang ton voinia hian kan sum nei zat tha kan record ko kan soi thale le ma tan tha cheng sam thum zakwa sam thum par sing thum sang khat zakwa sam thum paru kan balance nei ya tukin Asian ber na phan exam ni an man che ka thela ba se wa chon ko India kan hun man te hei kal theyang am ten in khan na te nei hovila lakum lam kuai tu te kan tham le na in lakum lama kan khan i membership chung sang te ko hi che si khat ber tu na tu la hen yang se kalau baik ya apa kan se salah kan ya kata dah yang dia dah dia buat begini yang se dia kalau se salah kalau depan kan dua benda siam la saya kedua akan pun serta akhirnya dalam bukan sakturin pulau Pea di Sompiang hay cùng sáng khăn giật chúa sống cái này cùng thở ăn xuân cài cùng tập bộ đâm năm xe nó phá cho cái này welfare mình vào cái nào lo cài lo cùng ra ăn service nó có là cái na ăn có nó hung phá cái cái ta hung còn đi được thế amen kalau kita dapat oh dia kan kuala kan song kuala rumah kan rindu tham su ai so di kan sab rumah in kan na wa gen ka tam ko ni ti khada mai ni ka pe su because yeah post by post kan kan to ai mai lam tan lang phát ka. 88 Second Battalion Pukhaman minon tel pui hlau kan lom hle ni arwai siama hai kan dai don me kan ni Voinia Second Battalion 88 First Batch haute in khan na te choi ho na te kan na ya ai zo lama train Pukhaman min ron tel pui kan lom tak zet zetani an pension to putluang ate non tel boka hei pirovi pu lai ming thanga min boro santan pui min non tel saka nei chom chun kan lom tak zetani voin kan in khanna president pulo chafala saila vaisa pu silal sang puya heriat kan bokani secretary
pu MC lalming thanga nia assistant secretary pu MC lalming thanga assistant pu kelom siama treasurer pu singur chinga finance pu f wanmal soma te thanani Hello,